Sibophe mngqonkho ibophe ntsunthu yatshona amalanga. Siyangena ukwenjenje sothula ibotyo siyakhahlela kwikumkani izezwe lakowethu iinkosi zibonda onozithetyane amaphakathi akomkhulu bantwana bethonga abantwana bengulo sitsho sithi mabuthethu bomnyama kuvela ukhanya kube chosi kube yele indlantloko zamakhaya inkulu intlabo dadobawo mafungashe lisela nomthinjana ziyabulisa uzibambile umngqongo untsundu sophitsha umgudu unceko sondwa zintshaba ezingazumenzanto inkonjane emnyama ebhophe emafili uyizofela ekhaya ityilunde mandungwaneni koqhwesho diyo khungo ndarhana amageza angarhalela into yamntu into zinento zaze wasenze bengumhla we-19 kweyeThupha umnyaka ngowama-2025 ngolesibini entsukwini kwekho sawuxoxa sixazulule sithethe ngemiba edlumzi ingakumbi kumasiko kwakunye nezithethe sidla imbadu ngasebuhlanti mntanam ndiyakuxelela namhlanje sikunye naye tatuDumsane kakhungwayo bawujwarha lijwarha lasematshatshwini eli ikakamazaleni udolo limdaka ngenxa yothandaza sihlobo sikakhathithi sihlobo sikasoka madoda sele khona ke kwela cala lingaphaya uba ujwarha lasematshatshwini wasibulise tata njani njoku ndikunike nethuba loba ubulise komphulaphula ekhaya. Amagumnqongo mangiqale ndibulise kuwo apha estudio msasazi Vukani ndibulisana njalo abaphulaphuli bonke kuzo zonke iindawo baphulaphule kuzo kwiSouth Africa kwiAfrika kwihlabathi kuphela. Ndicama kushana kanjalo kuzo iinkundla zokukhanya, ndiyacama kushana njalo kuzo zonke kuwo onke amathungu okukhanya. Ndithi makube cama kokubele kube chosi njengoba utshilo nguDumsane kakhungwayo lo ijwarha lasematshatshwini kaloku ootshatshu ngoqhumpa mahoso dubhane ogungubele omaphasa yes njani laa moli phaa kwamlungisi ikwabizwe kwangathi ke sikuba kaloku singabantwana basebukhosini kwakhona mngqongo khosi bathembu basentshona baphethwe phaya ke ngoku ngamatshatshu ekwaba ngabo nabaphaa kulaa ndlu ke ngoku amadiba basingangabo noomadiba. Inkosi msasazi. Camakho bawo nkosi kakhulu. Kwekho namhlanje injanjoko sawulala sicacelwe ngamadliso indlela angena ngayo nendlela ayebe kanti asebenza ngayo. Sidla ngova nje xa kuthiwa hayi udlisiwe wadliswa lo okanye kukho idliso analo wagalelela udliso watyisa udliso njalo njalo. Namhlanje sifuna uyazi ngamadliso indlela nje angena ngayo apha emntwini nendlela aye abe kanti asebenza ngayo. Mandikunike bawumazaleni ukuyitshayelele. Msasazi indlela amadliso angena ngayo masiqale ukuqala siqale sicacise le nto. Akho umntu ungalaziyo udliso ngoba laa gama lithi dlisa liya kwelaa gama lokutyiswa. Ngoku xa utyiswe into engakunikeza ubomi, xa utyiswe into engakunikeza ubomi, loo nto leyo kuthiwa lidliso. Idliso yinto etyayo engakunikeza ubomi. Uyifumana ngendlela ezimbini ke sazi le nto. Amadliso mabini, akhona amadliso owafumana ngomoya, akhona amadliso owafumana ngokwasenyameni, ngokwasebuba nje eze kakuhle nje emini nje libalele ilanga eze. Ixesha elininzi ke msasazi lawa umoya wona ngalasebusuku msasazi. Ndifuna siqale sincede nabaphulaphuli phaya. Msasazi kukho izinto ezazisebenza kudala ezingasasebenzi, andithethi kakubi. Njengoba sisebenza abantu sinceda abantu kwezi zinto, umntu akufowuni athi umntu yendoda hayi khona ndiphuphe ndidliswa. Ndiphuphe ndidliswa. Ngokudliswa kwam ndahamba ndowusela umtsontso. Athi hayi ndiye ndokhongozela umtsontso wam ndawusela.
Ngoku ke Wawumazaleni. msasazi, masiqale sithethe ngomtsotso lo. Umtsotso awusafani nalo wakuqala. Ngoku imitsotso yethu ngoku ayisasulungekanga ncam ncam ngoku imichamo yethu ngoku imitsotso yethu, ngoba Mama. singabanye abantu sitya neepilisi zempilo. Ozaleni kwekho engathi siqhawukene naye kodwa ke ndiyathemba uyawuphinda abe kanti uyabuya. Phulaphuli, namhlanje sijonga idliso lingena njani emntwini. Injanjoku yintoni eliyenzayo apha kuye emntwini? Uba umazaleni ubuke waqhawuka tata, ndiyakubona uphinde wabuya. Msasazi, ngoku bendisafuna uqala ndilungise laa mcimbi wabantu mabakhe bame kancinci msasazi ngokuba abantu bakuthi bazibizela ukugula kakhulu kulaa nto, ngoba abanye abantu batya iipilisi, ezo pilisi ezo zinamachiza athile. Ngoku athi umntu awuphupha edliswa ebusuku akhe umchamo awusele. Ngoku laa mchamo lo awusahlambulukanga ngoku awusahambi ngendlela. Mabazilumkele kwiinto ezinjalo, kodwa ke sithetha sigqitha. Ngoku ke njengoba ndicacisa eliya lasebusuku, eliya lasebusuku emsasazi linamaqhinga. Ubekelwa ixesha elinintsi ezinto uzithandayo. Uba uthanda udlomdlayo, uyayifumana ishoti yakho phaya. Uqonde ngokuba and iya kufikela ngeli xesha unqanwe ngalo, ibe ngathi unqanwe. Uyibambe nawe apha ebusuku uqonda hayi ngoku noba kungathiwa rhabula kancinci, uqonda hayi uyadlala lo ndizayiminya, iminye yonke. Kanti ulifumene phaya ke ngoku elo dliso ke ngoku ulele. Nalapha ekutyeni kubekwe okona kutya okurhalelayo. Ngoku uqondayo ukuba hayi ingathi kodwa nokapha ndisephupheni, kutheni hayi kodwa andinabasa kuyeka oku, yitafile entle kangaka. Kanti ke ngoku uwatyiswa ngomoya, angena ngokomoya. Kubekho ke ngoku umsasazi nalana siwafumana emini ilanga lihlaba umhlaba. Ulifumana apha ekutyeni, le uthengwa phaya, uthengwa kwala phaa kwezi ndawo bawafumana kuzo. Fumana ze nalo lo mntu aligalele apha ekutyeni kwakho, okanye ayigalele kwinto eselwayo. Khange waligalela kwinto eselwayo msasazi, aze nesitya esi umntu banitye nobabini. Wena ugade into yokubana akwazi ukutya ndedwa, masityeni sobabini. Kanti alibhalelwanga kuye, libhalelwe kuwe. Alizumenza nto yena. Lizawusebenza wena, ngoku wena uzawuthi hayi besisitya sobabini, hayi besisitya sobabini okanye besisitya sibanintsi, kanti liza kuwe. Ngoku ke zinjalo ke ezi ndlela ke zokudlisa, nakwizinto eziselwayo liza ngolo hlobo. Umntu ucimbe usela naye, kanti yena uyalazi apho libhaliswe khona, lithethelwe kwathiwa hayi umnikazi wakho ngubani, umyeka ubani. Ngoku loo nto leyo ke ngoku ichana abantu laa nto into yoba hayi besisitya embizeni enye, besisitya esityeni esinye. Makalumke umntu ngoba uyakwazi ukwenziwa laa nto ngoku nisitya esityeni esinye okanye ngoku nisela kwinto enye. Azindidi ngeendidi ke msasazi nekondlela enza kuzo. Ndizawuwabiza nje simane siwachaza nje kancinci ngethemba lokuba ndicela ubambe nje olo hlobo nje kancinci, sikhawuleze nje siqabelise ivenkile khona ukuze ube kanti wachaza kakuhle. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezeli jelo losasazo. Amaku siyacamakusha nankumkhulu Dumakude, ugqirha owaziwayo kumhlaba wonke. Umkhulu utshintshe iimpilo zabantu abaninzi. Yena unamandla, uyenza indoda ihlonipheke phambi kwamanye amadoda. Ungamtsalela umnxeba kwezi nombolo 071 711 6744, 071 711 6744. Abantu abaninzi abawuvala umlomo bayabulela, bebulela uncedo abalufumana kumkhulu Dumakude.
abantu abaninzi bokhile injanjoku bokhe imizi yamaphupha wabo kwiilali zabo. Nanku uMamulelethu waseMthatha naye walufumana uncedo kumkhulu waqala ishishini. Notata uTshawe owayengu-taxi driver waseKokstad wafumana ubutyebi ngemali yasebhankini waqala ishishini lakhe. Nanku usisi Nolubabalo owayengutisikazi naye wafumana uncedo ngokusebenzisa abafana bomoya. Usisi Mamelo waseMatatiele naye asoze amlibale umkhulu Dumakude. uBongane waseMpumalanga owayengumqhubi weetrak naye uyabulela kumkhulu. Mphulaphuli, ungamotshi ixesha nawe, dibana nomkhulu xa nifuna ukuva iinkcukacha ezithe vetshe. Tsalelani usisi Nomfundo wasePietermaritzburg kule nombolo. Yena usisi Nomfundo walufumana uncedo kumkhulu uDumakude emveni kokulahleka ebhadula esiya koogqirha abanintsi engafumani ncedo, kodwa walufumana kumkhulu uDumakude. Nazi iinombolo zakhe 073 00 69257. Umkhulu Dumakude ngugqirha owaziwayo. Ikastelo sisiganda sombungu, igandaganda yewesi, igorha nerinyo. Yes, masenze bengamashumi-mabini yimizuzu leyo ibethile eyesibhozo intsimbi sithethu ncembe kuhle sikuphathele inkqubo hleli noBawumazaleni kwela cala lengaphaya sithetha injanjoku ngamadliso sithetha ngamadliso indlela angena ngayo nendlela asebenza ngayo. Ubusawuthi ke Bawumazaleni uyawuza nawo ke nganye uwacacise mandikunike elo thuba ke tata. Injalo msasazi, siza kuqala phaa phezulu umsasazi. Likhona manintsi wona kodwa sawuthatha nje ngambalwa nje adlule kancinci nje eshumini. Kukho msasazi idliso elingena ngokwenyama nangokomoya. Njengoba sengicacisile uba elwenyama leli uligalelwa nasekutyeni, eliya lomoya leli ukwaziyo uba ulifumane ngokuleleyo. Elo dliso msasazi ngamadliso okwenza impazamo. Ukwenza kakhulu kwiindawo ezifana nemisebenzi okanye kubantu osondelene nabo. Uzibone unempazamo ongaziqondiyo, kanti ezi mpazamo uzifumane phi? Edlisweni. Ubone nasemsebenzini ungumntu oshotelwa ziimali mhlawumbi, ungumntu abantu abafana neekeshiya. Kanti kwalapha emsebenzini kunomntu owenziti. Lo mntu wenziti ugalela nezinye izinto ezingakhange zadibana neti le iselwayo. Ngoku uchanwa phaa kwiti ke Manqongo. uchanwa phaa kulaa ti ke kube neempazamo ungakwazi uyibamba neminxeba, ibe yiloo nto leyo uphathwe bubuthongo msasazi. Uphathwe bubuthongo busisimanga. Uke wangena nje emsebenzini ube sowukhama, ungena nje sowungena ngokukhama buze ubuthongo, kanti ubethwe ngelaa dliso njengoba nditshilo nathi liyeza ngokwenyama, liyeza nangomoya. Awozela nokuba sowuthi ke ngoku endleleni ngelinye ixesha uba ngumntu wawungena nje kwisigadla sakho, bufika ubuthongo, kanti ubethwe ngedliso. Ngoku wena ucinga uba mhlawumbi yinto nje, kanti hayi lilo. Neli ke sasazi uba ufumaniseke into yokubana ngoku funeka ube ngumntu oba ungabikho kweli limagade ahlabayo. Lukunyusa ungagqibi nexesha elide. Elo lifakwa ixesha elinintsi apha ekutyeni emini ke lihlaba umhlaba ke elo ilanga ke. Ulifumana apha emini nje lihlaba umhlaba. Galela apha ekutyeni ke umali engatshoni. Lizotshona lawutshona nawe ndakuxelela. Sibe nalo ke ngoku neli logonyamelo. Eli logonyamelo ke ngoku umsasazi le nto yokokubana xa efika umnikazi walo funeka nibethwe luvalo. Nive le nto ayithethayo. Nivume yonke into ethethwa nguye. Le nto ayithethayo ibe yiyo enizayimamela. Ningayimameli omnye umntu noba omnye umntu uthini na. Ngoku unigalelele bayakwenza ke ngoku komsasazi. Abanye bafika ekuseni
enza iti athi madoda nantsi iti mani ngawubambe nantsi eyakho ntsundu. Uyibambe kanti Ah, emva koko uzawubethwa kwenye into. Ngelinye ixesha athi umntu hayi ze nifike phaa kum endlini ngoba kuza kube kukho into etyiwayo into yokuzonwabisa. Okanye i-birthday ethile ze nize basebenzi okanye bantu bam. Kanti unifuna nje apha phantsi kwakhe nikwazi ulawuleka apha kuye ke ngoku. Cama. Nilawuleka apha kuye. Neli elinye linobungozi ke msasazi nalaa nto yoba kuthiwe umntu uzawunikwa uba kuthiwe makatyiswe ukwenzela uba ayeke utywala. Yenye into funeka siyiqaphele laa nto leyo. Iba nobungozi ngoba liyakwazi uba ngelinye ixesha lifike lo mntu eqinile okanye lingabisahamba ngolaa hlobo lo mntu lo bekufuneka esebenze ngalo, lisebenze ngenye indlela. So masizilumkele kwezi zinto. Masizilumkele kwezi zinto. Yeah. And then kubekho ke msasazi neli liqhelekileyo ke eli lentando ke uba umntu efuna uba makavane naloo mntu. Bekhona elo. Kuthiwa utyisiva mna. Kuthiwa utyisiva mna lo. Kuthiwa utyisiva mna ufuna uba bavane. Ingxaki ke izawuthi ukubana xa engasamntu ukuba uzawuthini na. Uzawuthi. Yeah. Ngoba ngoku Alright. semenze laa nto ngoku. Izawuthiwani ke ngoku loo nto. Siphinde ke ngoku. Kawuphinde ubambe njalo bamazali. Ndicela uphinde ubambe njalo nje kancinci tatam. Okay. SinguStrauss sinawe kweli xesha lokuzingca nokubhiyoza njengoko seliphinde lafika kwakhona ixesha lolwaluko lasebusika. Yiyo loo nto sisithi sindwendwele kwiivenkile zethu uzifumanele ezikanokutsho iimpahla zamakrwala ukusukela entloko ukuyotsho ezinyaweni, iibhlukhwe zamakrwala, iibhatyi, ihempe kunye nezihlangu nokunye okuninzi. Konke kule venkile yakwaStrauss. Sindwendwele enumber 79 Robinson Road, Kukomani. Strauss of Queenstown, where service is a pleasure. uCastello sisiganda sombongo, igandaganda yewayinesi, igorha nereyido. Iyasimizuzu ngamashumi mabini anesixhenxe bethile pho intsimbi yesibhozo siseza nawo la madlisi siza nawo la madlisi njalo njoko ewacalula esiza nawo uba umazaleni kwela cala lingaphaya nawe sokunika ithuba kwa 073 849 1740 uba umazaleni. Hayi khona awuvakali ke ngoku tu andikuva ba umazaleni. Andiyalo uba uyimutile na kanye kwenzeka ntoni bamazaleni. uCastello sisiganda sombongo, igandaganda yewayinesi, igorha nereyido. Alright, Awundiva nangoku msasazi? oh hayi ke ndiyakuva ke ngoku uyavakala ke tata. Yes. Okay. Ngoku ke into eyenzekayo ke msasazi ke ngoku ke sisaya kweli sithetha ngeliya idliso ke ngoku ufumaniseka into yokubana eli lentando nootata ngoku sebekhona sebekwazi ubafakela oomama ngoba ufuna ukushiywa kakhulu abafana abancinci nabo balisebenzisa. Ngoku umntu asikabhide ke ngoku xa engasamfuni lo mntana bengasakwazi ukuhamba umntana abantu ambhoke ambethe umntana abantu ahambe aphinde abuye. Abantu bamangala uba ngoku abethwa kangaka kanti lo mntana utheni. Yeah. Ikhona into ayenziweyo. Xa bane naye aphinda abethwa goduka aphinde abuye anqanywe nakokwabo. Kanti ngoku amakhaya funeka ziqaphele into ezinjalo kanti lo mntana kukho into ayenziweyo. Kodwa nditsho uba ngalo lonke ixesha kuhlale kuko. Ndicacise. Neli ke msasazi nalo lenziwa emini. Lenziwa emini nalo into yokuba umntana lo abe nobundlavini obusisimanga kanti lo mntana uligalelelwe emini nje ekutyeni.
Cama. Thunyelwa Cama. nootshomi ke msasazi kwezinto. Mm. Uthunyelwa nobutshomi kule nto, hayi xa nitya uzuthi kancinci uthi uchetha kancinci ndiza kwenzela into. Ubone umntana sekaliphara, umntana sekangamameli, kanti ikhona into ayenziweyo. Neli ke msasazi lezi umzimba uqaqanjelwe ngumzimba ugule ungayazi uba yintoni, kungabonwa tu gqirha, ufike koogqirha kuthiwa kubonwa nto. Elo ke ixesha elinintsi livamise uba leli lasebusuku elo. Ixesha elinintsi ulifumana apha ebusuku uba kungabikho nto ozayicingela ukuba lihamba njani. Neli ke msasazi lesondo, liba khona nelosondo. Ufumaniseke into yokubana yeyi, lo mntu lo akeva tu, ulufuna phantsi naphezulu, kumnyama kumhlophe. Kanti Ufuna udlisiwe abazaleni. Kanti udlisiwe. Kanti udlisiwe msasazi. Udlisiwe ngoba ngoku mhlawumbi ukhona bembonile okanye iqabane lakhe limbonile uba ingathi uhamba kancinci ngathi imbongolo. Ngoku waqonda into yobana makazame umkhawulezisa uba noko akabe lihashe lomdyarho. Ngoku asikacake naye ngoku. Abe Ngoku ngapho. faka iziqhoboshi. Right. Masif. Bangena besini ba umazaleni. Khona ukuze siphinde sibuye siqhubu. Molweni. Ke inyama le ndiyiphupha qho ndiyitya yona inyama le. Yabona kwecala inyama ngakumbi yangaphakathi, ingaba lidliselo lokuphupha inyama yangaphakathi, amathumbu egusha. Uyaqonda? Kodwa ngoku ndiyabona nangoku uba utsho kanjalo, nako sisokola imali, usebenze ungabhatalwa, umbhatele uyitye uyibheke naloo mali. Uthi ayiyo loo madliso la, ayikhona. Alright, enkosi ke tata, uyakuphendula uba umazaleni, make siphinde sithi. Ngilifumene nam eli cham labakwaConja. Ewe, icham abakwaConja, uConja Funerals uye wasipha icham lokujoyina uConja sibe ngamalungu emva kweenyanga ezine kuphela ukusuka kwiminyaka eyi-65 ukuhla. Masibulele kuni nonke ngokulisebenzisa eli phulo lika-August. Kodwa sithi masiphinde siniphe le nyanga kaSeptemba ukuze abaphoswe ngu-August bayifumane i-birthday special yethu. Sifumane kwezi nombolo: Cala Office 083 751 6366, Lady Frey Office 063 5274 119. Conja Funerals, sinawe enkumbini okuyo. Alright, injako ke imizuzu masenze bengama-28 phambi kwethoba intsimbi. Nanku utata bawumazaleni uthi akaphuphe sitya inyama ngaphakathi uluswa ilo dliselo. Uthi kodwa yazibona neempawu ngoba ungumntu osuka asebenze angabhatalwa njalo njalo, imali ingabonakali. Ufuna uqonda camako bawumazaleni. Umsasazi kakhulu ngelinye ixesha ke msasazi asintuba xa uyiphupha ke usincedile phaa umphulaphuli kakhulu kwinyama. Ngelinye ixesha uyayiphupha inyama, usitya inyama kanti ngelinye ixesha ngumphanga. Kodwa ke le yona ngaphakathi yona ihamba nexesha elinintsi. Le yangaphakathi ihamba nedliso uba uvale nje into zakho nje kuba bengakwazi ukuzanqa kuwe. Camako msasazi. Camako sivumi. And aba andizunifunda ke uba ngabuza namaphupha apha ikhona ngoba silawuli mathongo mphulaphula namhlanje sibamba lo mcimbi wamadliso. Umbuzo wakho mawungqale ngqo apha emadlisweni ungezini amaphupha siwahlala utyitu kwaphela kolo suku lwanamhlanje. Nanku umxholo. Molweni ekhaya. Molweni mama. Mamvulane. Unzima umcimbi wayemadliso ayandoyibisa ngoku. Imamele ndihleli nani kwivukane endiyithandayo. Nkosi Mamvulane uthi hayi nzima umcimbi wamadliso umamele. Molweni ekhaya. Molweni tata umazaleni, ngumphulaphula apha kuTrizane. Show story, beke ndafumana intombazane, phana intombazane yayenza ke le nto eyenzileyo, but ke ndiyafawunda ubana ayikhona into eyenzileyo apha kum. So kandisiya koosiyazi bathi osiyazi
ungathi unefufunyana abanye bathi sisilwane so ndisabhidekile ngaba lidliso na elo but laza ngomoya engathi ndacinezelwa apha esifubeni. Tamakho bamazaleni. Make Ewe simphinde. lilo elo msasazi. Ifufunyana uyalifakelwa ngomoya ifufunyana libe lidliso elo fufunyana nalaa mimoya ke msasazi kuthiwa zizizwe. Kukho izizwe ekuthiwa ziyakhiwa ziyenziwa izizwe ezenziweyo zikhona izizwe zendalo zibe khona izizwe ezakhiwayo ezenziwayo ngamabom namafufunyana ngokunjalo nejaji ikhona lezi kuthiwa lidliso lamajaji. Udliso lamajaji ubona umuntu engathi umkelwa zingqondo ngexesha ubona umuntu engathi uphakuphaku kanti ufakelwe ijaji ngelinye ixesha umuntu kwakulamadliso kubekho idliso elamabutho lona ke msasazi xa lakhiwe akalwi umuntu wakhona uba ngumayitshe xabana naye kancinci ngoku sekafuna ukulwa nakuye ngangathi umkelwa zingqondo kodwa abe ngumuntu othanda ukulwa ngendlela esisimanga. Axake ke msasazi ukhe wadibanisa ke ngoku nento eselwayo okanye ebutywalaha akangekho abuye engalwanga kanti ufakelwe idliso elidityaniswe namabutho. Yiloo nto ke ngoku kufuneka elwile. Liyingozi kakhulu ke elo ke msasazi ngoba ekugqibeleni umntu usutywa nakukufa. Alright, 0738491740 0738491740 ndiyafuna ke ujonga napha kuFacebook uyawungena uthini na kwelakhe icala kulo mcimbi wamadliso mphulaphula wevukani community radio sithetha ngayo kolu usuku masikhangele ke apha kuWhatsApp napha emnxebeni ndinijongile 0725145381 0725145381 uyawungena ke nalapho utsho mphulaphula into yokuba ngaba wena uthini kwelakhe icala. Molokai Kamako Uqona xa utya inyama yegusha ukutya inyama yegusha mazovuka kusasa siswesi sakho siyahambisa ingane sigcwele umoya ngaba elo dliso lelantoni. Alright, molo mphulaphula ekhaya. Moloni? Molweni kuti kunjani? Siyaphila tata kunjani? Siyaphila tata yetela ndimamela utata Mazaleni mani. Bendicela uqonda tata into yoba le yokubotshwa komakoti xa efika emzini ifola kweliphi icala. Ukubotshwa kwamakoti oba angafumani nzala? Hayi umakoti xa efika emzini into yoba azaphinda sekuba apha ekhaya. Okay ndikubambile ke ngoku ndikubambile. Laa mfuniseko uba ngabuthiwa hayi makadliso lo makoti ukwenzela amamele imithetho yalapha angayicingi into yokuhamba. Camakuba umazaleni kakungene tata. Msasazi siqala kweli lo mphulaphula ebebuzile kuqala eliya lakhe lolo moya siyamphendula ke ngoku lo mphulaphula ke ngoku uthetha ngeli kamakoti no elo ke msasazi ayilodliso elo ke eli lokokuba umakoti makahlale emzini uyatyiswa ke phaya ke msasazi akadliswa uyatyiswa ngoba eba imfihlo leyo kuzuke kulungiswa phaya akumoshwa kuyalungiswa ukuba lo mntana azathobela umthetho ahlale kulo mzi lo angabe sihlenyuka agcwala amathafa neenkalo. Elo ke msasazi lisemthethweni elo oomamazala nabo baye bayithande uba ibe yindima yabo babayilungisayo le uba lo mntana makenziwe ngolu hlobo ukwenzela into yoba awuthande umzi wakhe. So ke ngoku elo ke alingeni kula kodwa nalo lona ingelodliso njengoba senditshilo uyatyiswa akadliswa naye ngelinye ixesha ke uye axelele uba siza kwenzela le nto ukwenzela uba uhlale kulo mzi. Ngoku ke ayifihlelwa ke leyo into ayifihlelwa yenziwa eyiqonda. Sibe nalo ke msasazi neli ke elilixakileyo likhona eli lelali lelali msasazi eliphelo elelali msasazi umntu udlisa ilali yonke. Uba mayithini namazaleni? Ilali yonke mayive ngaye ilali enze umcimbi futhi ayenzele umcimbi ayisilele yemanqoko zanobona
ayisilele ilali msasazi and aqiniseke into yokubana uyafika loo myalezo kubo bonke abantu ade unye utywala abushiye abubeke. Kanti yonke loo nto leyo wenzela into yoba ilawuleke ilali kuye xa ethethayo, noba ngaba kuthiwe iinkomo azisatyi emasimini okanye kuthiwe iinkomo azisatyi kula madlelo, kodwa uba zezakhe kuzawuvunywa kuthiwa myekeni xa engubani, ayiyongxaki leyo ngoba uyibethe yonke ilali. Hey. Angisabaweli kake nindifunele maneli yazive ngam laa lali apha kum. Uyabona. Olona ekhaya. Emnqongo, Yedade. khawukundibuzela apha kutata Mazaleni. Xa utsityisiwe uphuma egeyithini, ayilodliso elo kube ngathi uhlatywa zinaliti apha emilenzeni, ngoba idliso lingena ngenyawo. Ayililo idliso elo, ndiyinto kaMatyholo eBhongweni eMthatha. Bawumatyholo eBhongweni eMthatha xa utsityisiwe iba libekelo okanye iba lidliso kakungene bawumazaleni. Libekelo elo msasazi ngoba laa nto iyabekwa uba uyinyathele idliso lona funeka ize emlonyeni. Noba ize uhleli or uze ulele kodwa mayize emlonyeni leyo msasazi. Camakho asibambe omnye 0725145381 kusemnxebeni WhatsApp line ngu 0738491740 cabakho ekhaya. Emnqongo, khawukundibuza. Hayi bawumatyholo ndiyakuphinda ngoku besendisuka pha mandize apha. Molweni? Molweni msasazi. Molweni tata. Ndicela ukundihlalutyela apha le nto yala madliso. Umzekelo masithi ke ngoku utshatile okanye uhlala nomntu, umaniseke uba apha endlini ayizovuka impempe le and then ke ngoku mhlawumbi ngaphandle ivuke. So ayilodliso naloo nto injalo. Ulifaka ngaphandle ivuka ngaphandle kodwa apha endlini lidliso uyawuba ulifakelwe ngubani. Alright, camakho bawumazaleni. Hayi andihleki. Camakho dad. Mnqongo elo likabini msasazi, bayalenza ibe lidliso ngelinye ixesha. Ngelinye ixesha ke msasazi bazithatha neencindi zakho okokuba iincindi zomzimba ayilide ibe lidliso uba ude uyitye laa nto ngalo lonke ixesha. Ngelinye ixesha bazithatha neencindi zakho, ngelinye ixesha bathathe neengubo zakho zokunxiba, iimpahla zakho zokunxiba uyokusetyenzwa ngazo. Akude kunyanzeleke into yoba mawutyiswe yona, kodwa iye ihambe ngelo hlobo ibe njalo ufumaniseke into yoba ikhonkotha ngaphandle nje qha. Xa yawungena apha eyadini khona apha ekhayeni, hayi khona hayi khona iyehluleka. Okanye lo wasekhayeni ayenze xa ekubona inyawo lakhe ngathi alikho lihle, ayenze uba ngaba ikhonkotha phaa ngaphandle ingakhonkotha. Msasazi iyayenza naleyo uba ingakhonkothi. Ngoku ke ingxaki izawubanye ngoba kaloku uThixo usibekele ixesha elithile. Ngoku uzawuyenza loo nto leyo uba akudlise ngolo hlobo olo, asuke ngoku yena asutywe kukufa okanye asutywe kukugula. Uyawuba nguloo tata ke unaloo ngxaki ke ngoku yokuba ngoku lo mntu angasekho, ngoku sowuzawude ube lihlazo uhlazeke ngoba kaloku into ezinjalo mama bathetha ngazo bathi hayi ningamboni emhle nje okanye ethetha kamnandi kanje, akho mntu phaya. Akho mntu phaa. Uyethusela nje lo. Akho mntu phaa. Akho nto uleleyo. Akho nto ileleyo. Molweni. Msasazi, kulo mcimbi wamadliso xa uphupha uzitya inyama yakho uzive futhi ngathi ungumntu onari, kwenzeka ntoni? Ingaba lilo elo? Yintoni encedayo? Ngoba kube khona laa nto uba kuthiwa vuka uphalaze. Inyani leyo uthobe lithethayo ukwathi udikelana noNontsweba lapha ekopisi emachibini. Madanko Nkosimqwathi. Alright, 0738491740 Nqobeni 0725145381. Inyama yakho ingaba yona ithetha nto le yakho inyama uphupha uyitya. Msasazi kakhulu inyama yakho iye isetyenziswe kakhulu yona ngoba iba nobuzaza msasazi. Naxa kuthunyelwa umntu
ngeladliso lamafufinyana ixesha elinintsi baye balithumele ngenyama yehagu. Njengoba sitsho nomphulaphuli phaa, ngoku ingxaki uzawucinga uba umntu hayi ndiphuphe ndiyitya le nyama yehagu, ndavuka ndinesicefcefana ndingaziva kakuhle, ndahamba okanye ndavuka ndaphalaza ndayikhupha. Awuhlali ngalo lonke ixesha ukwazi uyikhupha, awuhlali ngalo lonke ixesha ukwazi uyikhupha, ngoba laa mntu lowa ube nentlahla nje kwa uba ulibone. Abanye abaphuphi nophupha msasazi, banalo madliso abantu, akazange waliphupha kodwa likhona lihleli. Ngoku ke akukho lula uba liphume msasazi, kakhulu eli lomoya. Kukwabhetere kwa eli ulityiswe emini ilanga libalele, eli lize ngomoya lasebusuku yho linzima. Hayi, elo linzima msasazi, liyayikhupha indoda nasendlini. Yho. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezeli jelo losasazo. Maku, nanku umkhulu Domakude uyafumaneka kule nombolo 071 711 6744. Mandiyiphinde 071 711 6744. Lo ndithetha ngaye ngugqirha ophethe abanye oogqirha kwaye uyinyanga eyomeleleyo. Umkhulu udumile ngokunceda abantu abangathathi ntweni nabantu ebebekade besoyisakala kwabanye oogqirha. Umkhulu naso isigubhu sokwenza ube sisityebi. Esi sigubhu sakhiwe ngemithi enamandla ngendlela emangalisayo kwaye sikwenza uphumelele ngokukhawuleza. Sakhiwe ngale mithi ilandelayo: isandawana, inyengelesi, umhlebe, amakhubalo kunye namasalamusi amhlophe akunika imali eninzi. Yamxelela wena ukuba ufuna malini kwaye uyibiza ngegama. Nabo nabafana bomoya abakuzisela imali ebhenki okanye endlini. Ngaba wena uthi abantu abaphumeleleyo benza ngantoni? Nawe ungangomnye wamanqina aphumelele kumkhulu Domakude. Xa ufuna ukunyuselwa emsebenzini okanye ufuna umlungu wakho ave ngawe, likhona iyeza leshishini ukuba kudala unalo ishishini kodwa awunayo imali ebhenki. Uba wakha indlu zabantu, uthengisa utywala, unomasingcwabane, ubolekisa ngemali okanye ungumntu onesithuthi sikawonke-wonke, qiniseka ukuba uyadibana nomkhulu akuqinisele amashishini akho. Xa ningavani neqabane lakho emtshatweni okanye ufuna ukubuyisa isithandwa sakho, mfowunele umkhulu Domakude ku-071 711 6744. Ndiphinde 071 711 6744. Mkhulu Domakude yinyangi ehamba phambili. Imizuzu 13 phambi kweyethoba intsimbi. Kwekho saphethe lo mcimbi wamadliso. Molweni ekhaya. Ngqongo, hayi zodwa zitshaba. Bawuthini? Kahle lapho nokusele senyata uba umazaleni ijaha lasematshadweni. Ya. Uyabona into azithethayo. Elo moya mna ndilibonile kum, ndiphuphe ndisitya. Ndinikwa inyama ndiyatyisa. Ndingangade ndiyifuni. Uyandibetha mandiyitye, ndide ndiyitye. Kodwa ndinento yam endimale kusasa ndithi qaba ndifake yona, ndihambise kugcwala kuphuma umoya, ndihluze kakhulu. Bathi babuza abantu utye ntoni, ndithi msenzi tye nyama. Bathi uyadliswa, ndithi liyaphuma ke ngemva. Kangakwade kwatsho nabantu babonayo wathi heyi uyadliswa wena qha alihlali kum. Bazibuza aba bantu ukuthi izinto ezikhoyo. Hayi ke omnye utata kweli lobuthongo wayibeka nje ukutya kuphaka akubeka apha etafuleni. Nihleli loo tafula, inyama uyakuvuka seyingasekho, ithathiwe inyama ngala makhwenkwe asileyo ekitshini. Ulele yena uvuka kuthi ayingayityi inyama tu. Ngeli lovalo uyabona umlungu akamkumyeki omnye umlungu bethetha nomnye umlungu aze kuwe wena ungumntu omnyama. Kodwa indoda engandisebenza naye wayengqina noba kungangena omnye umlungu ethetha nomnye umlungu uyeka laa mlungu aze kule ndoda azokuphendula le nto elizene le ndoda athi nakumistake uba uba behlele etafuleni uphakameme ngenyawo abulise le ndoda ithi kodwa emveni koko uphinde ayibona athi hayi lo mntu lo iinto zakhe zirongo, kodwa ke ungamameli kakhulu. Utsho ngoxa sisebenza sobabini ukuthi zinto ezikhoyo ezikanethe mamele.
udlisa umlungu likhona lodlisa umlungu bamazalwane yakhe eve ngam umphathi wam ave ngam le nto ndiyithetha utshuba umgcina futhi hayi le ndoda umlungu wayesithi loba sethetha nabanye abelungu wawuthi gqi laa ndoda axelele uyeka abelungu azoya le ndoda inoba yayimdlisile badliswa msasazi badliswa abaphathi kahle kahle bayadliswa msasazi and awumdlisa ke futhi ke nyhani ke uzawuva ngaye qha ke apho izawuba buhlungu khona ke ngoku nokuba ngaba akekho apha emsebenzini uyabonakala uba akekho ngoba lo mlungu uzamkhumbula ngenye ixesha ke nokuba ngaba sekafuna uyeka umlungu angafuni tu ubuyeke ngoku sewufumene umsebenzi kwenye indawo ngoba kaloku wamdlisa akugqogqe kuloo ndawo wawukuyo ugqogqela for loo nto ke ngoku ufumanisa ukuthi ke ngoku loo nto seyiphinda ngoku iyakujikela ngoku iyakuchana camaka Tata uMazaleni ndim lo besithi wafumana idliso ngelaa nto ngenxa yentombi. Tata awaphumi mani amadliso kudala ndihamba ibhotile inoba ndisele izipini 9 years sele ibhotile ndithini ndisiwa ngapha nangapha awaphumi bana ndingafaka amakhosi mhlawumbi angaphuma na. madoda camakho mazaleni ngulona uthi wadliswa intombi lo msasazi ndiyamva ngokuthi ufaka amakhubalo utsho yes amakhosi lawa msasazi ingayingxaki ngoba lona idliso lona eliya lingaphela kodwa ke kuzawuqala into entsha ke ngokwenye ke ngoku ebengenayo ngoba le yona into azawube efakile izawuba neyayo imiphumela engazuba mihle ngoba laa nto nayo la makhosi afuna uwafaka azawufuna ukutya nawo ngoku uzawuphinda abe kwenye ingxaki ke ngoku nawo xa engamphethanga kakuhle funeka aphinde awakhuphe kungabikho lula ke ngoku wakhupha ke wona kamakhosi ke ngoku bendizawuthi njena makazame ukujonga nje uba ingaba yephi enye indlela angancedakala ngayo okanye akajonge nayo akamamele mhlawumbi naxa sigqiba uthetha sive uba lihamba kanjani na mhlawumbi angalifumana uncedo camakho alright ya kuyawumela athathe neenombolo zakho bamazaleni molweni ekhaya msasazi ukuza nokusipha idarhabe emphando ndicela ubuza bolethe ezi-alsas ayilodliso nalona i-alsas ayilodliso right basijonga omnye ungena esithini kweli cala lingapha molweni Camakho bawunqonqo Camakho kusho nakuba umazaleni eyi ndibuzele mna kutata umazaleni into yobangana xa uphuphe usitya ke ngoku kula madliso ebesandowachaza ungakhange ube usele umchamo because kube bethe imichamo irongo ngoku ongasuvuke wenzeni kuba beke ndaphupha ndisitya phezulu. Ndicela torho utata umazaleni kandicacisele ngedliso lephupha lona xa suba kuthethwa ngedliso lephupha suba lilidliso elizanjani lona. Ndiyaxolisa ngongazichazi ndimphulaphula phendula. akho ngxaki mama kho ngxaki alright bawumazaleni xa sele ke ngoku uthongile usitya kula mathongo wakho okanye kula maphupha usitya njengokuba usithi le nto imintsontso ayisahlambulukanga ngoku uyabuza ke lo mphulaphula uba ngaba kumele wenze ntoni ke ngoku xa sele uthonge usitya okanye elo dliso lingena ngokomoya. Msasazi inye into endizawuyicela nabaphulaphula makabambise umntu afumane noba amanzi anetyiwa amanzi anetyiwa nje agalele nje ihafu yetispuni phaa asele nje loo manzi lawo anetyiwa. Ityiwa inamandla ngendlela esisimanga ingalenza noko lingazinzi nokuzinza. Msasazi la madliso moya aphuma kwezi ndawo zokuzo engumgubo kuthethwe nawo liske livuthelwe nje qha okanye lingakhangela uba ngumgubo libe kuthi ke ngoku lithethelwe phezu kwento yomntu yonxiba okanye into ezinjalo aba bantu balithethele phezu kwaloo nto uba ngoku sifuna kubani kube yiloo nto kusize kumphulaphuli lo uthethe nge-alsa. Msasazi abanye abantu bane-alsa sekusithiwa zii-alsa ngoku kodwa ezo alsa ezo ufumanisa ukuthi yaqala ilidliso loo nto leyo. Anditsho ukuba zonke ii-alsa ngamadliso kodwa ezinye ii-alsa ngoku yayilidliso ngoku eladliso lahlala ixesha elide phaa esuswini lade lenza izilonda ngoku ezaa zilonda zaba zii-alsa ke ngoku.
Ngoku ke noba sowulinyanga ke elo ke msasazi lifuna uba ulinyange ungalinyangi ngendlela enye. Nyanga ngokwesintu unyange nangokwesilungu. Ungahlala apha esintwini oko ubuselibhotile ngoba njengomphulaphuli lo begqibothetha kungenzeka into yobana ngoku elaa dliso laba yi-ulcer ngoku yena uhambesela zonke ezabhotile akajongi ngapha esilungwini into yokuba ngoku sekuphume nezilonda ngoku phaya zenziwe lela dliso lomoya. Ngoku kuzawufuneka ukuba azibambe azibethe zombini ke ngoku. Camago msasazi. Camakho Mazaleni, Mordecai. Msasazi ndingusiphosethe Mphotola samXhosa Nyomani. Bendicela ubuza msasazi kule nto ukuba kube nesisu esibuhlungu kuthiwa lidliso inoba yinyani le. Bendicela undibuzele apha kutata uMandaleni, tata uNdali Mandaleni. Ndibuzele apha kuye msasazi. Bye-bye. Hayi siphosethu mona ayingotata uMandaleni lo, ngutata uMazaleni lo, ayingomandaleni. Ntoni uMandaleni ngoku? Mordecai. Wenza sesasisu sakho usiphesethi sisu Ungalali Yes, ma'am. ufike uphuthele ungaziwa kutheni wothuke ulele loo mini. Ingaba lidliso nalo ngelinye ixesha ubona oku kutya ingathi ukurhalele ude ukube ibe inganqandwa kanjani le nto. Alright, laa nto yophuthelwa amaxesha amaninzi awunabuthongo aphulela ikhona usuke ubona ukutya urhalela ingase ngakuba nokuba ngoba uphiwa. Make sibaphendule bawumazaleni. Iba njalo msasazi ufumanisa ukuthi ngexesha ihamba nedliso njengoba isenza laa nto leya. Ifumanisa ukuthi ihamba nedliso. Naphaya ke ngoku usisi lo usiphosethu naye bethetha ngesisu esiya. Izisu ezinintsi ngoku msasazi zifuna ukujonga ujike nento yokutya le. Ngelinye ixesha msasazi xa ubona edliso eluye kurhalela ukutya okuthile ngawukuyeka ukutya okwakutya okuya ngoku usezingqondweni kuyeke. Ukuba ngaba ngumuntu othanda imifuno udliswa qho ngemifuno ngawukhuyiyeke nje imifuno ukutye nje enye into for ixesha nyana elithile izawuthi xa ivela apha ephupheni ubeke ngoku iphupha nengqondo yakho siyekuxelela uba hayi ndayeka ukwatya kwa imifuno leyo. Ngoku yenye indlela yokuba wohlukane nezinto ezo ungakhange wahamba ufuna uncedo emntwini. Camakho bawumazaleni. Right, masini ngolu hlobo. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Amaku siyacamakusha nankumkhulu duma kude ugqirha owaziwayo kumhlaba wonke. Umkhulu utshintshe iimpilo zabantu abaninzi. Yena unamandla uyenza indoda ihlonipheke phambi kwamanye amadoda. Ungamtsalela umnxeba kwezi nombolo 071 711 6744 071 711 6744. Abantu abaninzi abawuvala umlomo bayabulela bebulela uncedo abalufumana kumkhulu duma kude. Abantu abaninzi bokhile injanjoku bokhe imizi yamaphupha wabo kwiilali zabo. Nankuba mulelethu wasemthatha naye walufumana uncedo kumkhulu waqala ishishini. Notata uChawe owayengu-taxi driver waseKokstad wafumana ubutyebi ngemali yasebhankini waqala ishishini lakhe. Nanku sisinolubabalo owayengutishalakazi naye wafumana uncedo ngokusebenzisa abafana bomoya. Usisi Mamelo waseMatatyeli naye asoze amlibale umkhulu duma kude. Ubongane waseMpumalanga owayengumqhubi weetrakhi naye uyabulela kumkhulu. Mphulaphuli ungamoshi ixesha nawe dibana nomkhulu xa nifuna ukuva iinkcukacha ezithe vetshe. Tsalelani usisi Nomfundo wasePietermaritzburg kule nombolo. Yena usisi Nomfundo walufumana uncedo kumkhulu uduma kude emveni kokulahleka ebhadula esiya koogqirha abaninzi engafumani ncedo kodwa walufumana kumkhulu uduma kude. Nazi iinombolo zakhe 073 0069 257. Umkhulu duma kude ngugqirha owaziwayo. UCastillo sisiganda sombongo igandaganda yeWales
igorha nerenki. Yes, masijonga bokugqibela kwekuselele sityile ixesha mnqongo. Siyabulela uva kubawo uMazaleni ngalo mcimbi wamadliso. Siyabulela ngemfundiso yakhe. Sikumamele silapha eDordrecht. Nkosi kakhulu eDordrecht. Siyabulela. Kajongo ke ungubani phaa eDordrecht. Masijonge kweli cala kuthiwani. Kuthiwa Camagu Mnqongo xa kunento elapha ezantsi kwebele lasenxele uyive ingathi liqhuma. Ingaba lidliso na elo Camagu? Ngumphulaphula entaba ethemba kwilali yaseBuckles Farm. Camagu. Alright, nkosi kakhulu umphulaphula. Ndifuna nje uba uMazaleni abesequkumbela. Mnqongo kunjani? Mandibe ngumphulaphuli. Idliso ngencindi yesitho sangasese esele yomile evaslapin iyasebenza ithini? Idliso ngencindi yesitho sangasese esele yomile evaslapin iyasebenza. Okay, andalo bandiyibambile na. Uyibambile. Okay. Mandijonga ukugqibela uba uMazaleni siza kuyiva. Bawo Mazaleni, bengicela ukubuza ukuthi ingabe inobungozi obungakanani noba into yokuba xa umuntu efunyenwe enamafufunyana athi xa ekhutshwa afakwe amakhosi okanye amakhubalo. Ingaba loo nto inobungozi obungakanani ngoba ndinaye umntu endimaziyo. Alright, yeah, ngenxa yexesha sivile ke umongo wayo. Umntu xa efunyene enamafufunyana xa ekhutshwa inobungozi kangakanani xa kumele afakwe amakhosi okanye amakhubalo xa esekhutshiwe. Camagu uMazaleni uyakuyiqukumbela tata ushiye inombolo siyivale xesha selisityile. Camagu msasazi, nawo njengoba besisitshilo phaya leya yamakhubalo inobungozi kakhulu umsasazi uba kungaze kuthi xa ukhutshwa enye omnye aphume angabisaphila tu. Naleya yelatawele leya izophuma nezaa zinto zomzimba nayo zingakwazi ukusebenza. Abaphulaphuli mabaqhamshele nathi kulaa namba ithi 076 075 9355 076 075 9355 okanye bathi 063 182 6858 063 182 6858. Kokugqibela kancinci kumphulaphuli lowa uthe kunento ezantsi kwebele ayilodliso xa iliqhuma lingezantsi kwebele kodwa mayibe liqhuma elibelapha ngasesuswini ke ngoku. Camagu msasazi busuku benzelo kuwena kubaphulaphuli. Mazaleni busuku benzelo tata nakuwo. Masidibane kwiveki ezayo. Inkosi. Camagu.